Sa chung sa ha, aro assembly yo sa tham tong mi. Aro de, chung no naisao ye tongnaima rao no bari khe khoma sai ou. Tini rao phaimai sing phainai BSCO ni houhgra rao, aro wo mama song, akhe executive committee, abo ni loge wo para ni phainaima, BSCO rao ni regional committee rao, akhe abo ni loge wo khakchangma yaphai ou, tini phaimai sing phainaima, chini ata Pramod, hing khe abo ni loge ani Tangsong Pal, Paul Tangsu, akhe Nandita. Joto no rao khakchangma yaphai ou, tei jora mai ni khakchangma. Sanaima le, akhe bo kroi, abo bari khe khakchangma nang tini, chung no, rao ni no bo ye. Khe abo di Respected President, my MLA colleagues, BSCO no khakchangma ma ri, bo, tini no first time, cultural, field o, house o, akhe ang kau samo, kau lamo. Nang joto no samai khna, I am the youngest MLA in the house, in the state. State ni sob theke trai MLA, politics o taba. Directly, indirectly, politics bai le ang 5 bosor kha. Arphuh ground o khe no le 2-3 mas. Khe suyakma bangma tong tho, srung tong ou, it's my intern period. Nang ni guidance, nang ni houhgra, chagra, party guidance bai se ang perfect MLA hing ye nai. Taoh le MLA title maitel kutu. Session no miya se phone sa ou. Arphuh keha kono sanai, culture, chini tradition o politics mix khe ya khe ma hamnai chung. Because jepho culture tre tradition chini strong ong, aphuh se bini pho chung no respect ma ri ou. Chini cultural head, chini tradition jara tuithe tongnai rao, culture no jara chung skang ni sing tuitha phainai rao, chung se, brang se chung no guide khe nai nang ou, brang se chung no sa nai nang ou, what we should do, ma khe nai, ma khe ya. Keha politician bung samai ya, je nung akhe khe di, nang akhe khe di. Para ni chaudhary ba somaj ni head, brang se si ou, community wo ma crisis ong tong, education no brekhe lack ong tong. Chini future no long term strategic plan bai chung bikhe tuinang nai, abo le houhgra chagra se si ou, pa politician ni sipai ya. Experience bai se simo ba. Abo no khe aini request, ang bo bono feel khe ou je socio culture ba tradition is above all. Boni sahka le politics bo ongmai ya. Jati hing ye je, onek bosor chung jati ni samung tanglai ou. Kintu abo ni bsing yo pho, tao, chung sob somoi no politics bai ba bibhinno dhoroner bai chung tola wo chung khlai tong ou. Sikha dik diya wo pho, bibhinno dik diya wo. Tini abo ni bsing yo pho chung jebhabe chung tao je Bru ba Reang, chung onek bochor chung rajnitik diya pho ba somaj ni dik diya pho je chung customary law je hingmo ma, chung onek bochor chung fight khemo ni pore wo, je koyek din ni age wo chung customary law pho mai ha.